Tam sim no tab tom ua yij no na. Ua kaub yij na. Qhib hau sob yog. Kaub yij na. Npau rau dhau no na, nqaij yij ntim ntab npau npaum no xwb na. Ntxim qab tiag tiag. Ntawm no ces muaj plawv kom leeb tib si na, xav noj ces yeej laib tib si na. Siab zog saud. Ntxim qab. Tus laug Yij no pw, kuv xav ntshe nws yuav tig taub hau tuaj pem kuv no, nws tig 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 pem nws cia pw tig no puag nram kwj ha thiab yog. Tig no puag nram kwj ha thiab ces siab siab thiab ces ua tsis raug tus tua thooj siab, suab loj rau sab tid. Tus me aiv no tsis kav pw siab tshaj plaws thiab tus me aiv. Npa siab ib ntsis no peb yuav Tus no kuv pom zoo nkaus thooj nyuam nplooj qhua thiab na. Kuv tua ib phom los tsis raug, nyob nws tib pob kuv yeej xav tias xyov puas tua lawm no ntag ho. Tab sis kuv pom lub taub hau peb com peb com ntawm xav na os. Yog xyov cov neb saib puas tau khw. Khw xwb ntag, khw ces ho tsaws hauv ko pais ntag. Kua ntshiab si no xwb ces saj xwb tiag. Qab kawg nkaus no kwv tij na. Txoj kev yos tsuag noj yij noj nploos ces yog ib txoj kev uas peb cov txiv neej txhua leej txhua tus nyiam thiab ntshaw tag nrho na, xav yos xav laij heev na. Qhov xav yos xav laij heev heev ces yog peb tuaj laij, tuaj noj pem hav zoov ua si li no xwb na. Qab kawg nkaus. Cov no tab tom no no thiab mas rog rog thiab mas qab tiag tiag thiab. Rog tiag tiag na, qab xwb xwb li na. Ntev ntev mas muaj ib zaug. Pab yij kuv tua no tsis coob na, coob na. Kom lawv tsib tug no yom, qhov twg? Hauv tsev no. Nram no los tau, nram no los tau. Npaj ntawd na, kwv tij na, tab tom yuav rau hmo noj na. Noj nqaij yij na, nqaij yij kaus na, cov no na, teb chaws no siab tsawv saum no muaj yij kaus xwb na. Ob tug na, ob tug nyob ntawm no. Ib tug yog tus lau yij kaus na, kuv muab tus toj los noj na, tus lau no, pob muag liab ploog xwb na. Rau hmo noj ntawd na. Noj nqaij yij kaus qab xwb xwb ntag na. Tso tej lauj kaub mas ntxim qab kawg nkaus. Thauj kuv pob hauv hnab hauv ko los thiab yawg mov na. Pob ko ib pob loj loj noj tsis tas li. Nqaij yij no cov yawg, noj nqaij yij qab tiag tiag li. Npaj no ces noj nqaij yij kaus na kwv tij phooj ywg na. Saib, cov no twb ib tag hmo, 23 moos na, 23 moos 30, 11 moos 30 na, 11 moos 30. Qab tiag. Ua, nqos qub nrug kawg nkaus na ces ne. Muaj siab heev kwv tij. Nej yog ces zaum npaj tos ntag na. Tua tau nploos thiab hmo no, yeej ntsib kawg nkaus, tsawg tsawg zaus thiaj ntsib li npaj no na. Ntxim qab kawg nkaus lawm, ob yawg ua no xwb ces yus yeej nqos qaub ncaug li na. Qhov no ces tsaws tso ntawm tej tsis qhia ces los ces yeej tsis tshuab li na. Tos nco ces yeej nti plig pleg rov qab ntag na. Caij no no no, lub 12 hlis ntuj no no ces yij nas noog tej rog rog na, ces ntshiab sib si li no xwb yeej tsis pom ib qho pa taws npaum nkaus cov lau qaib sam rog rog li xwb na. Tiag tiag. Kwv tij, loj tau ib pawg taws no thiab lub caij no no tsawv na, no tsawv ces ob hmo no twb yog ib nyuag qhai zog lawm na. Tsawv peb loj tau ib co taws npaj rau hmo no na. Tsaus ntuj zog lawm thaij pom tsis zoo pes tsawg rau nej saib, lam saib na. Yog mas xav kom kuv thaij ntev tas tas no na yog. Ntxim qab heev ces yog li kwv tij phooj ywg. Tag kis ua tus nploos pem peb mam li thaij. Ntxim qab heev, nqaij yij, nqaij yij kaus na. Teb chaws no ces muaj yij kaus. Ntawd na kwv tij phooj ywg na, soj qab saib tag kis na peb yuav thaij rau nej saib ntxiv na, muaj li cas peb mam thaij rau nej saib na. Tshuav ob tug yij thiab ob tug nploos thiab na. Tag kis seb peb yuav noj yij los noj nploos peb mam ua rau nej saib os.